Nilaini, December 24. Tuni sim ding Luka lian 2, a neu 8 pan 14. Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Luka lian 2, a neu 10. Launa pan lungkimna ah. 1902 kum Christmas Eve ni-a Atlantic tuipi tembaw tung pana US tui galkapte khahkhiat music le thugenna pen radio pana aw kikhahkhia a masa pen hi ding ci-in tangthukan mi tampi in sang uh hi. Tua radio pana kihong pen Reginald Fessenden in violin tawh a tum O Holy Night cih lungdam bawl la aw ahi hi. Fessenden in van a sangbelna Pasian minthang hen cih tawh a radio aw na khup hi. Hih la le Jesu suahna thu a zakha khempeuh in lamdang takin thangahna nei ding uh hi. Jesu hong suahna thu a za masa le lamdang a sa mahmah pen ahih ngei bangin zanin gamlakah tuute a cing tuucingte ahi hi. Vantungmi hong kilangin Pasian vangin tana tuucingte lau uh hi. Vantungmi in a lau loh nadingun mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrih Topa a suak hi, ci-in na tangko hi. Tuucingte in zong a tuute nusia-in va kan uh a, vantungmi gen bangin ganankuang sunga kisial naungek a mu uh hi. Tuucingte in hih nakpi nuamna thu na sang uh hi. Ei zong a lamdang Jesu suahna thu lungdam takin tangko ciat ni. Nang hi lecin vantungmi thu tangkona na koici dawntuah ding hiam? Bang hangin Pasian in a Tapa suahna thu amaute gen masa hi ding hiam? Jesu aw, kote hon ding, it dingin mihinga nong suahna thu tuucingte na gen masakna tawh kuamah deidan lo na hihna nong lak hi. Amen.